Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрты театры артисттӕм разынд хорз хъуыды. Ныр сӕ спектакльтӕ ӕвдисдзысты районты дӕр. Ахӕм хӕс сфӕлдыстадон къордты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уыцы фӕтк адӕмӕн пайда у. Фылдӕр хатт сын фадат нӕ вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынӕн. Артисты фенынмӕ та алчидӕр фӕбӕллы. Ацы хатт сценӕйы дӕснытӕ абалц кодтой Рахизфарсы районмӕ. Беслӕны сӕ курдиаты зынгӕй ныррухс культурӕйы бынӕттон галуан. Уазиты Зӕлинӕ дӕр сӕм ныууад. Цы рмӕг систа, уымӕ бакӕсут. Йе мӕнӕ ахӕм ӕрвылбоны нывтӕй райдыдта бинонты цардӕвдисӕг спектакль «Залийы чындзытӕ». Ацы хатт ирон театры артисттӕ бавдӕлдысты ӕмӕ Беслӕнмӕ ныххӕццӕ сты. Ам сӕм культурӕйы бынӕттон галуаны бирӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастис. Уыдон ӕрмӕст Беслӕны цӕрджытӕ нӕ уыдысты, се хсӕн хӕстӕгдӕр хъӕуты минӕвӕртты дӕр фенӕн уыдис. Саккаг кодтон ирон театрмӕ ӕрбацӕуын Зӕлийы чындзытӕ мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ мын ноджыдӕр ӕхсызгон та уыдзӕни, мӕхи райгуырӕн хъӕумӕ зилгӕмӕ куы рцӕуиккой ӕмӕ уым театр куы равдисиккой. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон театры артисттӕ кӕд сӕхи сценӕйыл нӕ хъазыдысты, уӕддӕр театрдзауты зӕрдӕйы ахаст ӕххӕстӕй банкъардтой. Спектакльтӕ республикӕйы районтӕм ласынмӕ разы сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый тынг хорз хъуыддаг у. Бирӕтӕн фадат нӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуынӕн, ирон аивады цӕхӕртӕ афтӕмӕй сӕ уд сӕ дзӕцц у. Уый тынг хорз у. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ бон не суыдзӕнис театрмӕ ӕрбацӕуын, кӕмӕндӕр нӕ уайы куыстӕй. Ам та адӕймагӕй зоны ирон театр сӕрмагондӕй Хуымӕллӕг уа, Беслӕныхъӕу уа, Раздзог уа, уӕлдай нӕу. Ӕрбацӕудзысты мӕ, сӕхи бацӕттӕ кӕнынц мӕ тынг адджынӕй, тынг хъӕрмудӕй фӕкӕсынц спектакльмӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы уыцы хабар. Уӕдӕ мах дӕр тынг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ тынг зӕрдӕ ӕргъӕвдӕй ацӕуӕм спектаклы фӕстӕ. Спектакль «Залье чындзытӕ» Ирон академион театры фыццаг хатт нӕ сӕвӕрдтой. Фӕлӕ куыд раздӕр, афтӕ абоны бон дӕр йӕ мидис ахадгӕ у. Нырыккон царды дӕр ис Зӕлийы хуызӕн ӕфсинтӕ ӕмӕ йӕ чындзытӕ. Кӕстӕр хъуамӕ уа лӕггадгӕнӕг ӕмӕ ӕрхъуыдыджын, хистӕр та зондамонӕг. Спектаклы сӕйраг хъайтар Зӕли куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сурӕты йӕхи уды миниуджытӕй дӕр цыдӕртӕ ссардта. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ сурӕт мӕ миддунемӕ хӕстӕг у. Ӕмӕ мын уымӕ гӕсгӕ у ӕнцондӕр хъазын. Спектакль у бинонты уарзты тыххӕй. Чындзытӕ сӕхи хъуамӕ куыд дарой. Алагиры дӕр уыдыстӕм, Елхоты дӕр уыдыстӕм. Йӕ бон горӕтмӕ ссӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕм адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис. Гыццыл не сты, мӕнмӕ гӕсгӕ ма сӕ зӕрдӕ сын гыццыл бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Беслӕны ӕмӕ ӕгас Рахизфарсы районы цӕрджытӕн уыцы изӕр ӕцӕг бӕрӕгбон сарӕзтой. Хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг кӕй рауад, уый дызӕрдыггаг нӕу. Театрдзаутӕ се нкъарӕнтӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ахӕм уазджытӕ сӕм кӕй ӕрцыдис, уый сын тынг ӕхсызгон у, уӕлдайдӕр та ахӕм лӕваримӕ. Кӕбон кӕрдӕм кӕцы театр чи ласта, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бирӕ уын бантысӕд. Мах бадӕм, зӕрӕдтӕ стӕм, мӕнӕн нӕ зӕронд ӕнкъард кӕнын нӕ бауагътат ӕмӕ нӕ рӕмбырд кодтат ӕмӕ уӕ стыр бузныг стӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры артисттӕ сӕ уды хъарм дарддӕр дӕр рӕдауӕй дӕтдзысты адӕмӕн. Уӕлдай нӕу, паддзахадон театры сценӕмӕ рацӕуай ӕви хӕххон хъӕуы чысыл бӕстыхайы ахъазай. Сӕйрагдӕр у, бирӕ дӕ чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.